Nej mus saib khawb nas kos na. Ces xub nas kos nyob rau ib tsob xyoob mas nyob ntiav kawg li no, saib seb khawb puas laib. Ntxhab tshaj plaws li tuaj puag no tuaj. Ntxhab kawg kiag puag kwj li no tuaj. Pawg pleb nyob twg? Nas kos no tsob xyoob tod na, lub qhov tshwm nyob qhov no. No tsob xyoob ntawm no, yuav khawb ib pliag seb zoo cas. Sab tag kev li hwm si lawm xwb. Xyov yog tuaj khawb nas kos los yog nrhiav tshuaj qab los li na sab no. Ib pliag tsis laib nas kos ces ntshe nrhiav tshuaj qab los xwb na. Lub qhov dub rau puag no lawm. Nrho lub pab no, qhov nas tob dhau lawm, khawb tuaj mus peb dag txhais na. Tuaj ntawd puag pem no puag nruab tid li lawm. Qhov puag hauv li thiab. Rau puag hauv lawm nqa dej tuaj hliv rau thiab yog tsis tawm thiab ces tag li sab kawg kiag. Hnub no xiam miab nrhiav tshuaj qab los xwb na. Nas keej dhau thiab nas tseem ceev tshaj yus. Tsis laib noj lawm. Hliv dej tib si puag no los tsis pom nas tawm li ntshe nas keej tshaj yus lawm. Nas cov cuab yeej keej tshaj yus lawm. Tsis tau noj lawm. Qhuav nplaig hnub no xiam miab tuaj nrhiav tshuaj qab los xwb tiag lauj. Ob, tuaj khawb nas kos no, sab no khawb tsis laib nas kos na, sab kawg kiag na hnub no. Nas kos nyob tob dhau lawm. Xiam miab tuaj mus nrhiav tshuaj qab los xwb na. Ntxhab kawg kiag li thiab. Los puag saum kaj xyoob saum no ntxhab tas na. Khawb tsis tau nas kos ces plab nqia tas li na. Los mus tsev xwb lauj. Tsis pom nas kos qab, tsis hnov nas kos quav tsw sab no.